Mandi fruts! Chest dopomisdì o ai decidût di stâ di fûr e dongje di chescj animâi une vore simpatics. Cjalait ce lenghe grande grande che a àn. Fruts, vualtris savaressiso a dîmi di dulà che al rive il lat? Sì, al supermarcjât lu cjatais, lu sai, ma prime di rivâ fin li, dulà jerial? Eh sì, brâfs, a son propit lis vacjis che nus dan il lat che o soi sigure che o bevês ogni matine a gulizion. No mo? E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mi è rivade une email, viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, îr e je nassude mê sûr. E je piçinine piçinine e tant ninine. Sâstu che ancje jê e bêf il lat par gulizion? Anzit, jê lu bêf dut il dì. Maman, Sabrina. Mandi Sabrina, ce biel che tu sês deventade sûr grande, congratulazions! Il lat al è il prin aliment che lis mamis a dan ai lôr piçinins, sedi lis mamis des creaturis umanis, sedi lis mamis dai mamifars, come par esempli dai cjavai, dai cjans, dai gjats, des pioris. Il lat al è un aliment che nus fâs deventâ fuarts e sans. Al è siôr di sostancis nutritivis e ancje il lat che al è intes buteghis nus fâs deventâ fuarts e sans. Chel lat lis vacjis lu doprin par dâ di mangjâ ai lôr vidieluts. Ma une part di chel lat al ven conservât, parcè che al vignedi vendût intes buteghis. Par che il lat al sedi bon, lis vacjis a mangjin la jerbe o il fen, che par lôr a son une vore nutritîfs e ancje gustôs. Ma il lat, cemût rivial fin ca di nô? Il lat al ven cjolt dai luvris des vacjis cuntune machine mecaniche. Chel procès al à non molzidure, che une volte i arlevadôrs lu fasevin ancje a man. Il lat molt al ven po filtrât e metût dentri di grancj camions cuntun frigorifar grandononon. Al ven puartât in stabiliments là che a gjavin ducj i microbis. E par finî, il lat al ven confezionât dentri di contignidôrs di plastiche riciclade, o di veri, o di carton, o di Tetra Pak. E cussì al è pront par che vualtris fruts o podês bevilu par gulizion cul cacau, cui cereâi o cui biscots. Jo, ce fasistu? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.it. www.icomp.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Sêso bogns di cjatâ in 5 seconts i doi purcituts ta cheste imagjin? Pronts? Vie! I purcituts a son ca. E il gjal dulà isal? Pronts? Vie! Velu ca che al è. Tantis contis a son magjîs, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. I nûi. Conte gjavade di Il tesaur de leterature pai fruts. Edizion Art Grafichis Furlanis e Clape Culturâl di Aquilee. I nûi a vegnin sù de basse planc planc. Sul prin a son come pirulots blancs e taronts. Po si dan dongje un pôc par volte e a deventin come balons. Po, daspò un, doi dîs, a fasin un sôl balon che si invuluce e che si disvuluce tal cîl. Il soreli, che al à pôre dai temporâi, al cor a platâsi no si sa dulà. E ogni un tant al salte fûr par cucâ se il burlaç al è passât e se al po tornâ a fâi lusôr a la int di chest mont. I nûi a cjapin dutis lis formis. A son di chei che a somein une barcje che e cor par aiar invezit che su la aghe. Biel che si ju cjale, a mudin forme e a deventin come un om cu la barbe lungje e che si môf. Po a somein un cjistiel poiât su la piche di une mont. Tal ultin, dutis lis formis si confondin e a deventin tant che un grant sorbet che si disfe e che cul disfâsi al fâs saltâ fûr altris figuris. I nûi a son un grum matarans e ogni un tant, par fâ viodi miôr lis lôr maraveis, a impiin cualchi fusete che e lampe e che e tone, par che la int si volti a cjalâ sù. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e binvignûts a Sache Burache. Vuê o soi a fâ lignuts par impiâ il fûc, ma bisugne stâ une vore atents, no come chel siorut che i colave simpri dut. E cumò us conti la sô storie, che e comence propite cun A jere une volte. Ma viodìn la nestre amie Nicole, cemût che e cjante chiste filaine. Clamìnle! Nicole! Nicole! Gherdelaine te fevele di un om che si clame Pieri. Sintìn cumò un pôc. Al jere une volte, Pieri si volte, i cole il massanc, Pieri i è sanc, i cole il curtìs e Pieri al vuarìs, i cole la sclope, Pieri si cope, i cole une rose e Pieri si spose. Al jere une volte, Pieri si volte, i cole il massanc, Pieri i è sanc, i cole il curtìs e Pieri al vuarìs, i cole la sclope, Pieri si cope, i cole une rose. Pieri si spose. Al jere une volte, Pieri si volte, i cole il massanc, Pieri i è sanc, i cole il curtìs e Pieri al vuarìs, i cole la sclope, Pieri si cope, i cole une rose. E Pieri si spose. Mandi fruts! Bravissime, Nicole, come simpri. Pi ti scolti e pi ti scoltarès. Ma cumò, viodìn là che al è lât il nestri DJ preferît. DJ Tubet. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! Soi DJ Tubet! Sache burache, aghe dal Arzin sot, aghe dal cîl parsore, simpri aghe tal Friûl d'Estât! Ce biel! Al jere une volte, Pieri si volte, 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 e i cole il massanc, Pieri al è sanc, i cole il curtìs, Pieri al vuarìs, i cole la sclope, Pieri si cope, i cole une rose, Pieri si spose. Al jere une volte, Pieri si volte, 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 al jere une volte, Pieri si volte. Brâf DJ Tubet e brâf a no colâ jù. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Une bussadone de bande di Martina. Si viodìn, mandi! Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Ors il mâc. Ghiti, cjalimi, o soi deventât un mâc. Vûstu viodi un truc? Robis di no crodi! Dai, fami viodi il to truc di magjie! Cjalait, sioris e siôrs, cumò o fasarai sparî chest vasut di mîl. Ma cemût? E voilà! Ors, e je une biele diference tra fâ sparî un ogjet e parâlu jù par intîr. La ultime fete. Duncje, cui mangjal la ultime fete di torte? No sai, o varessin di sielzi a câs. Alore tirìn une monede. Ben, jo o sielç il cjâf. Ce fortunât che tu sês, al è vignût fûr propit il cjâf. Mancul mâl, parcè che le vevi biel za mangjade. Vigji, al è propit interessant scuvierzi cemût che il bevi e il mangjâ al rive intes nestris taulis. E vuê o vin scuvierzût cemût che al rive il lat, tacant propit des vacjis che nô o cjatìn intai cjasâi o intes malghis des monts. Ce? Mi domandistu cemût che si produsin lis tôs crochetutis cul salmon? No, Vigji, lis tôs crochetutis no lis produsin lis vacjis. Dopo tal spieghi. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute scoltarìn